تعذر علمه من دين أو عين. أما الصلح على الإنكار, o addaali ɗun ɗoo, na on noone o addiri, الصلح على الإنكار. Jooni, mi inna, ha, ndaara hiɗa joganii mi 1 million. Inna, honɗun? Min man taki lan joganii on hay huunde, ustaz. Min na ya joganii mi de. Non, min mi maanditaaki. Maanditaaki lan ƴetti goɗɗun e juuɗe mon fes. Mi miijiti ka mi ronki, mi annditaali. He, a yoɓay ɗi koy, sinaa ɗun e yahay siretee koy. Nani porta plainte contre mo. E, awa, min na ɗon porta plainte contre mo, kono min mi annditaali lan joganii on goɗɗun. Tawa woni soobe, mi yaha mi porta plainte contre ma. Si mi portoy plainte, nani tigi, ii, docteur e Marella, jaatigi mun no nanngondiri. Wonan ayibe. Ma bonna golle. Inna jooni awa gasi, jooni no wayi o no wayi, min mi annditaali, kono jooni a mi faala mi jonna on ɗoo 500 000, ɓortondiren. Min na o addu. Jooni jonna mi 500 000 fii coggu, maanaa ko jonniɗaa mi ɗun, an hiɗa anndi ka haqqille maa wonde mi joganaaki ma. Kono ko fii haala wi ittugol haala e maaɗa, maa ñaawooje daragol e ka baroowal waɗa nii, waɗa nii, ko ɗun ɗon wonɗaa e sottude hoore maaɗa. Teddungal maa ngal e tanji maa ɗin no dagii. Min kadi, ɓay min miɗo hoolii, miɗo hoɗɗii kadi wonde hiɗa joganii mi, mi hendike ɗun ɗon, mi yaafike ɗun ɗon, min kadi no daganii mi. Ko woni dagataako ka mi annda, mi kanse, mi kalmo maa, miɗo felliti a joganaaki lan hannde hay fus. Min na ndaara aɗa joganii mi huunde kaari. Ɓay miɗo anndi no gasi mi wowlii ɗun, e seedeeɓe alaa, mi heɓay goonga e hoore maa. Ɗoo hara no dagi, no harmi, waɗen sulhu, jonnaa mi ɗon goɗɗun, mi ñaama, miɗo anndi ko e hoore tooñe, mi ñaami jawdi maa ndin e hoore meere. Wano woniri non sellata an kadi ka yedditaa, kalmitaa, hiɗa anndi a joganii mi 1 million. Min na anndi, Marla a joganii mi ko 1 million. Honɗun? Min mi joganaaki hay fus. Hiɗa anndi ɗon hara ka wonkii maa hiɗa felliti a joganii mi. Fii jooni en waɗu sulhu, ya yoɓu 500 000, oya 500 000. Ah, wallay, min huwwodiri. Mi yeddutu few taho. Ɓay mi joni miɗo 500 000, ɓe welti haa feƴƴiti. Miɗo anndi a joganii ɓe, miɗo anndi koy. Goɗɗo ina ma, ah, Marla, aɗa anndi on docteur a tooñay ɓe koy. A joganno ɓe 1 million koy. A kere mi annda. Kono hee, ko lagine ni. Ko mbiye on tigi gerdani. Ɗun ɗon no harmi, aɗa anndi henɗe aɗa no harmi. Idan na hay gooto maɓɓe kalmu, kono kalmu oya. Kono no waawi wonde on tigi yejjita. Si tawi haaju hino ɗuuɗi e hoore maa wonde a ñawloto yimɓe yejjita. Ɗon a waawata fellutude a ñawlaaki. Ɗon waɗugol sulhu, ɗon haray no dagi. Woɓɓe inni ɗun dagaaki, kono ko selli kon no dagoo. O wi'i ɗoo, يصح الصلح عما تعذر علمه من دين أو عين. No sella waɗugol sulhu e ko tawata waawataa ko anndaade hannde kadi, immorde e ñamaande maa piihun. Jooni ko ñamaande ɓooyunoonde. Ko jiɗu, wala miɗo ñawli ma. O, mi winndaali. Hee, awa kono pellet min ɗo mi yejjitiino. Kono miɗo anndi mi ƴettuno goɗɗum e juuɗe. Sadaka, awa. Kasi jooni dara ko heɓuɗo waɗde. Dara ko heɓuɗo waɗde. A jooni mi waɗi on jelu. A, mi waɗaali tun. A, jooni ene, si mi waɗi wano 1 million, haray no moƴƴi. Ii, way. Haray ella alaa. Ɗun haray ko lutti kon haray miɗo yaafi si tawi no ɓuri ɗun. Ɗoo, ko الصلح على دين لم يعرف تعذر علمه لتقاضي الزمن. Zaman on neeɓi ko waɗe. Ɗun ɗoo gollondirooɓe buy ukkindiri ɓe haajuuji no yaha, ɓe jogondirana, ɓe ronka anndude ko jelu. Kono hara mo bee no anndi ɗoo, oo ɗoo miɗo joganii oo ɗoo, maa oo ɗoo no joganii mi. Sifa no waɗiino Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, woɓɓe goo ariino, worɓe ɗiɗo, ɓe yeddondiri. في مواريث درست, tawi ko ndondiiji wonnooɗi hakkunde maɓɓe, kono neeɓi, ɓe jogondirani ndondi. Imma ko leyɗe, maa ko mbuuɗi, maa ko piihoy, ko korona ɗoo, kono neeɓi. Ɓe anndaali ko jelu, ɓe pooɗondiri. Ɓe ari ka Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki, Istahima wastaliha walyatahallal ahadukuma saahibahu. O wi'i, sende, istahima, waɗe saham, sendon, yarlondiron. Yarlondiron. O wi'i, gooto e mon kala toro oya wonde, si tawii miɗo jogani ma haqqe, haray yaafo lan, daginanan haqqe mon jogani ma. Ɗum ɗo woni aslu yimɓe yarlondirgol haqqeeji wonɗi hakkunde maɓɓe, kono tawa ɓe anndaa ko ɗi jelu. No dagi. Ko non si tawii ko piihun, jooni mi ƴettiino piihoy e juuɗe maaɗa, en jiɓike ko jelu. A, mi ƴettiino ɗo, kono hee, ko jelu mi ƴettunoo ɗo, wallahi mi anndaa. Mi anndaa mi ƴettuno juuji ɗo e juuɗe ma. Ko juuji jelu? Est-ce que ko 10? Hee, est-ce que na 15? Mi anndaa. Min kadi mi winndaano. Ɗum no heewi ka yeeyooɓe ka butikaaji quartier. On ayno ɗon no ɗuuɗi, on tigi ara jiɓoo, mi ƴettuno ga sukkar, mi ƴettuno ga ataaya, mi ƴettuno ko jelu, wallahi mi anndaa, ko jelu ɓe adduno, ko caabune jelu mi ƴettuno ɗo, mi anndaa. Ɓe waɗon istila, ɓe tasaalu, waɗa sulhu ɗon, ɓe na jooni on yoɓa yaa sabakaari, haray ko lutti kon en yaafondiri si tawii hara no ɓurnoo ɗon. Ɗum ɗo no dagi. Ad-dabitu ath-thalithu, tonngirde tammere nden. Fi jidaari jaarin, aw yahrumu tasarrufu fi jidaari jaarin aw mushtarakin illa bi iznihi ma lam yumkin tasqifun illa bihi. Ma yakun, yumkin. O wi'i, firlitagol e maadi kawtal mum, maadi wondi hakkunde ma e kawtal ma. A waɗugol ɗon ko faalaɗaa, waɗugol ɗon goɗɗum huutorgol ndin ɗon maadi, maa piihun kafaakun hakkunde ma e goɗɗo, a huutorgol kun dagataako no harmi, si naa hara ko e duŋayee makko. Ko huunde nde kafuɗaa e goɗɗo, an tun ƴettaa ɗun huutoraa, dagataako si naa hara a ƴettu duŋayee makko. Maadi wondi hakkunde ma e kawtal maaɗa, an a waɗugol ndin ɗon jooni maadi suudu maa ndun. Ko tokkaa ɗon mahaa dow ton, maa aggaa ɗon leɗɗe ɗe feƴƴitoya yeeso ton, ɗun ko si o newni. O wi'i, kono, ma lam yumkin tasqifun illa bihi. Si naa hara waɗugol ñiɓugol ngol gasataa, si naa huutorgol ndin maadi ɗon. Jooni ko kuri hun faalaɗaa, ko bee leɗɗe ɗen naatoya e ndin maadi ɗon, maa aggoo e hoore maadi ɗon, hay si feƴƴitoytaa yeeso ka makko ton, kono bee aggoo hoore ɗon. Ɗoo, no sella, juggaa chevronje maa ɗen, maa bastenje maa ɗen, e ndin maadi ndi kafuɗon. Juggaa ɗon, maa hay ko tufugol, kono naa tawa wuɗɗitoyta, maa aggugol, kono feƴƴitoyta. Ɗoo naa bee lannoɗaa mo. Maanaa, si tawii ko huutorgol parti ko wonti telen maa kon, ko tawata haaju maa gasataa ñiɓa, a waawataa ñiɓude. Ko wonɗaa e waɗde ɗon kon, si wonaa a huutor ɗun ɗon. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, wota kawtaljo haɗu kawtal mun cikkugol e ñiɓirɗe makko ɗen ka maadi wondi hakkunde maɓɓe. Idan, ɗoo ndaarete. Ndin maadi wondi hakkunde mun. Si tawii a gollitirgol ndi waɗay tufugol, o yi'oyaa ko woni ka makko ton kon dagataako fes. Si woni a aggay dow, yaltitoya to lorroya mo, ɗun ɗon kadi dagataako fes, si wonaa o newnay. Si tawii a huutoray gaani beru gaani nga on tun, ko juggugol ɗon tun, maa ko aggugol, maa ko tufugol seeɗa tun, yaltoyta ɓaawo to, ɗun ɗoo naa bee o newna, no waɗɗii mo, haray yo jaɓu. Sabu hadiisaaji arɗi ɗun ɗin. Piihun kafaakun kun, ko neɗɗo on no haani wattande ila moƴƴinon ko kafaa, hara o haloraali. E jooni non yimɓe buy si kafaama ɓe haloray, maa ɓe goɗɗo, non, min kadi geɓano ton. Tawi jooni non ko wonɗaa e huutorde kon, est-ce que ko won ɗun kadi mo ma woni e huutorde? Si tawi ɓurni anndu e jogii hakke makko, haray ko haani kon, ko yaato mo yaafuya. Ngal ɗoo dambugal ngal gasii. Ashiran, dambugal sappaɓal ngal. Kitaabu al-hajri, dambugal fii heedegol. Hajru no ara, no fira haqqille. Lidi hijrin. Hajru no firta ɗalgol, salagol, almanu. Ko faandaa ka dambugal ɗoo, huwa man'u al insani at-tasarrufa fi, innan ɓe ɗoo, ɓe nodda yeeso. Haɗu, man'ul insani at-tasarrufa fi malihi li maslahati nafsihi aw li maslahati ghayrihi aw li ta'alluqi haqqi ghayrihi bi malihi. Ko faandaa hajru ko toŋangol goɗɗo. Toŋangol mo, toŋangol neɗɗo fewjugol fii jawdi makko ndin. Toŋana mo fes. Itta junngo makko ngon ka jawdi makko. Ko imma ko honɗun junngo makko ngon ittiraa ka jawdi makko, lasili on junngo neɗɗo no ka jawdi makko, kanko watta ko faalaa e mun. Kono ɗoo ko junngo makko on ittiraa ka jawdi makko, ko fii nafoore makko kanko tigi, maa ko nafoore woɓɓe goo, ɓe tawata haqqee muuɗun yowitike e ndii jawdi. Ko ɗun ɗon woni ko faandaa ka dambugal ɗoo. O wi'i, wa fi baabi, e ngal dambugal ɗoo, ñanal dambuɗe ɗiɗi no nder gaa. Al awwal baabu ahkaamil hajri, dambugal fii ñaawooje heedegol e jawdi mun. Saaniyan baabul wakaalati, ko dambugal fii lontingol, e halfingol goɗɗo ko gollaynoo, inna gollanan ɗun ɗoo, waɗanan ɗun ɗoo. Aranun ɗun dambugal aranal ngal baabu ahkaamil hajri, dambugal fii ñaawooje heedegol e jawdi mun, toŋanegol firlitagol e jawdi mun, toŋanegol fewjugol fii jawdi mun. Wa fii khamsatu dawaabita, ngal dambugal ɗoo, tonngirɗe jowi no e maggal. Ad-daabitul awwalu, tonngirde aranere nden, al-hajru naw'aani, toŋangol goɗɗo fii wota o firlito e jawdi makko ndin ko nooneeji ɗiɗi. Aranun ɗun hajrun li haqqi ghayrihi, ko toŋangol mo fewjugol fii jawdi makko ndin sabu haqqee goɗɗo. Saaniyan hajrun li hazzi nafsihi, ko toŋangol mo sabu geɓal makko kanko tigi, fii nafoore makko kanko, fii intérêt makko kanko. Ɓe inna li maslahati ghayrihi wa li maslahati nafsihi. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi watta haa neɗɗo junngo makko ngon itte e jawdi makko ndin, wota o firlito ka jawdi makko. Ad-daabitu saani, tonngirde ɗimmere nden, iza sujina bidaynihi fala yukhraju min as-sijni illa fi halatin min arba'in. Si neɗɗo sokaama sabu ñamaande mun, ñamaande ko o ñawli kon defii o sokoyegol ka kaso, o yaltintaake ka kaso si wonaa e alhaaliiji nay. Goɗɗun e ɗin ɗon waɗa, on tumaati wi'ee yo libéré, yo yaltine. Aranun ɗun, wafa'u dayni, ko yoɓugol ñamaande. So hunnii ñamaande, o yoɓi ñamaande fow, yo yaltine ka kaso. Ko sabu ñamaande o soki, o yoɓi ñamaande, yo yalte. Ɗimmun ɗun, an yatanazala da'inu an haqqihi, ko si tawii ñawlaaɗo on cippitike e haqqee mun, inni min mi yaafike mo, tertee mo, yaltinee mo. Maa mi yaafaaki mo ñamaande nden, kono yaltinee mo tun ka kaso ton taw, men faamondiray. Tanazul ko cippitagol, ko, yani, retiragol e ko eɓɓunoo. Tammun ɗun, an yarda ad-da'inu bi ikhrajihi, wala. Ko si tawii hara ñawluɗo on, O muññaaki nde ñamaande, kono o welti, no wela mo, o jaɓi, yo o yaltine, o yaltine mo tun. Jooni yaltine mo, gasi Alla alaa, o yoɓira seeɗa seeɗa. خامسا، أو رابعا، أن يثبت إعساره بشهادة ثقات، ko tabutugol sattireede makko, ɓittere makko, anngal makko on, ɗun tabitira seedagol seedee hoolaaɓe. Hoolaaɓe inna, "Hee, kori o wonaa salaare haade o yoɓa koy. Naa salaare haade o yoɓe. O maraa hay fus." Si mokobaaɓe ɗiɗo arii seedike inni o maraa, o maraa ka o itta o yoɓa nde ñamaande ɗoo few, menen meɗen anndi fii makko de A à Z. Tawi non o sokanooma. Ɓe sokirii mo sikkugol o sali. Hee, o no mari, o sali tun, o anndaali no way. O no mari. Jooni non si mokobaaɓe ɗiɗo hoolaaɓe, ɓe arii ɓe seeditike wonde o maraa fes ko o yoɓira nde ñamaande, naa yo waalo ka kaso, ko yo yaltu. Ii, o sokee ton haa honto? So yaltinaama, o ɗaɓɓa kata kata no ɗaɓɓa. Kono non haa o yaltini kadi tun o inna, "Voilà, c'est bien, ɓay Alla waɗi mi sokaama mi yalti. Hannde kadi mi yoɓataa ñamaande nden." Naa ɗun dey. Sokaaɓe yalti no jogii ñamaale yimɓe ɓen, ko ɓe yoɓu. Imma yo on ti yoɓa ka aduna, maa o yoɓa alaakhara, si tawi joom mum muññaaki. الضابط الثالث فوائد الحجر أربع. Tonngirde tammere nden, nafoore toŋanegol fewjugol fii jawdi mun ndin, ko nafooreeji nayi. أولا، تعلق حق الغرماء بالمال. Ko haray haqqe ñawlaaɓe ɓen yowitike e jawdi ndin tigi tigi. Jooni, anndi hari naane, hari law nun ko ka daande makko woni. Kono so o wi'aama jooni junngo makko ngon ittaama e jawdi ndin, haray jooni beru ndin jawdi heedundi, luttundi ɗon, ñamaale yimɓe ɓen yowike e ndin ɗon hannde kadi. Ko ɗun waɗi ndin ɗon hannde kadi o newnantaake yo funsu ndi. Ɗon ko goo. Ɗiɗi on, من وجد عين ماله بعد الحجر فهو أحق به ما لم يقبض من ثمنه شيئا وكان المفلس حيا. Si aroy jooni senndoygol beru kon ko woodi ɗon. Jooni o ñawlike yimɓe, ɗoo ko muflis. O ñawlike yimɓe ɓuri ko o mari kon. Jooni innaama ko yo, ko beru ko lutti ɗon kon ko yo senndane ɓe o ñawlii ɓen pourcentage ñamaale ɗen, selon ñamaale ɗen. Ndaarete ko o mari kon e ñamaale ɗen fow si piitindiraama, pourcentage mun ko jelu, innen pourcentage mun ko 40%. Maanaa ko o mari kon ko 40% waawi yoɓude ko o ñawlii kon. Jooni haray mo be en ñamaande mun nden ko 40% mayre o hendoto. Mo no ñawlinoo 1 million, haray yen anndi ko 400 000 o hendoto. Mo no ñawlinoo 10 millions, ko 4 millions o hendoto. Wano non non, wano non non. Jooni non, si aroyi piiji makko ɗin fof addaama, piitaama yeeso ɓe o ñawlii ɓe. Tun goɗɗo yi'ii ɗon piihun kun o ƴettunoo e juuɗe makko, o wi'i, "Oo ɗoo téléphone non ko o tigi, tigi, tigi mi ñawlunoo mo." Haray ko kanko hanndi e heen, oo ɗoo inna, "Hee, addee oo ɗoo gaa, oo ɗoo tawataake e senndugol ngol." Kono ko shartiiji ɗiɗi. Sharti arano on, yo taw hara oo ɗoo, o ñawliiɗo, ronki heɓude ko yoɓira, o maayaali, himo wuuri. Ɗon goo. Ɗimmun ɗun, yo taw hara kanko jeyɗo piihun kun, o henndaaki e coggu makko hay huunde. Jooni, si tawi hari mi yeeyuno mo oo téléphone, mi yeeyi mo 7 millions, o jonni mi 500 000, o wi'i ko lutti kon, si Alla jaɓi, aray, aray. O naɓi mo tun, o heɓi faillite. Si mi ari mi yiite ɗon, e ndaarale ko téléphone on tigi ni, kono mi hari ko 500 000 o jonnimmi, ko 7 millions men haldunoo. O wattete ko senndetee kon. Hari nan ɓuri hannde makko. Kono si hari o jonna lan hay mbuuɗu makko, mi wi'i mo, ko mi kuto mo kisan, oo ɗoo non, oo ɗoo wattataake to mi ƴetta mo watta ka jiifa an. Ɓay himo wuuri, ɓay mi henndaaki coggu hay fus e makko. Amma si o maayi, mi ari hara mi hendanooki coggu makko fus, kono mi nanu o maayi. Ara non jooni, ñawluɓe ɓen fof mo ɓe ari. Ko o mari kon fof piitindira. Mi yi'oyi non oɗo téléphone. Na min, lastu ahaqqa bihi. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ayyuma rajulin baa'a mata'an li shakhsin fa aflasa allazi ibta'ahu fa wajada ayna mata'ihi wa lam yamut al mushtari fa huwa ahaqqu bihi wa lam ya'khudh min thamanihi shay'an." Holli mafhum mukhalaf hadis on, si tawi hari oya maayi, ma o hendike coggu ngun seeɗa, haray huunde ko na kanko ɓuri handude e muɗum. Kono si tawi oya maayaali, o hendanooke coggu ngun hay fus, haray ko kanko ɓuri handude e ɗum ɗon. "Man wajada mata'ahu inda rajulin qad aflasa, fa huwa ahaqqu bihi." Tayyib. Ɗon woni ñaawoore ɗimmere nden, nafoore ɗimmere nden. Thalithan, tammun ɗum, yalzamu alhakima qasmu malihi ala alghurama'i bi qadri duyunihim. No waɗɗii lanɗo on, ñaawoowo on, senndugol jawdi oo ɗoo yaaɗo fayti, o senndana ndin ɗon ñawlunooɓe mo ɓen, embere ñamaale maɓɓe ɗen. Jooni, si tawii on tigi ñamaale ɗen ɓurii ko o mari kon, ɗon woni muflis, yaaɗo fayti. Jooni, si tawii ñawluɓe ɓen, ɓe wullitike, "He, awa menen de, ono jogani men, menen kadi ono jogani men." Ɓe yahi ka laamu, laamu ngun ko yo ndaaru, ɓe évalua ñamaale makko ɗen e ko o mari kon. Ɓe tawi ko o mari kon waawataa yoɓude ñamaale ɗen. Jooni haray no waɗɗii mo, kanko lanɗo on, yo o senndutu beru ko woodi ɗon kon e hakkunde ñawluɓe ɓen. Kono ko embere ñamaale ɗen, ko pourcentage no wi'ɗen non naane, wonaa ɓe senndu ɓe fonne si tawii ñamaale maɓɓe ɗen fotataa. Si ñamaale ɗen no ɓurdi, ko ɓurɗo ñawlude buy, o ɓurta heɓude buy. Pourcentage wona e waɗeede. Na yo wi'ude, "No, imme yahun terte, ko ɗum, ay, o maraa goɗɗum." Ko beru ko o mari kon, ko ɗum senndetee. Kono jooni, kanko o addaali ɗum ɗoo. Kono no haani janteede. Bee o accane ko ngurndan gasataa ko e ɓaawo mun kon. Wonaa ɓe senndu fow ɓe acca mo, tawa o alaa hay huunde hannde kadi. Alay ko o ñaama kanko e ɓeynguure makko. Laa. Ɓe accay ka o hoɗa. E dépense ko o ñaama. E ko o waɗɗo otowal gootal maa motooru wooturu. So tawii jooni motooji, mo jogii motooji tati, nayi, ɓe ƴettu haa lutta wooturu. O mari cuuɗi ɗiɗi, ɓe ƴetta wondu, ɓe accana mo wondu. Ko wano non non, bee accee beru ko o wuurata kon. Nayi on, adamu jawazi mutalabatihi ba'da dhalik. Ko anngal dagagol ƴantugol mo hannde kadi ɓaawo ɗum ɗoo. Ɓaawo ko o mari kon senndaama, mo bee beru ko heɓi ɗon kon. An, mo bee ñamaande mun nden ko heɓi ko 40%. Oya 60% hannde kadi ko yo terte. Ɗoo naa muttafaqun alayhi. Ko selli kon, si o heɓitoyii, no dagii ƴantoygol mo kadi ko lutti kon. Ko ɗum ɗon woni ko yaadi e nunɗal kon, si ko ɗum mazhab Imam Malik. Ko wonde no dagii, ko woni ɗoo e o heɓutude, ta ƴantu mo hannde kadi, ko waɗi, beru ko woodunoo kon sennditaama hakkunde mon onon ñawlunooɓe ɓen. Kono si Alla waɗii o fete fetani ko immitike tun, o heɓii, ɓay wonde on tigi si o yanii mo waawi immaade. Soppaaki no wilita fes, ɓurta kadi ka wonnoo ɗon. Ɓen julaaɓe men ɗoo marɓe moyenji buy, ɓe heɓuno duɗɗandeeji yehi haa fayde ko mari ko lanni fes. Kono ɓe fete fete ni, imma ɓe ñawliɗaa, ma ɓe yaariɗaa, ma ɓe ɗumanni ɗoo haa ɓe immoyi non, wonoyi non milliardaire. Si woni o wonoyi o heɓi mbuuɗi buy, jooni haray ñawlunooɓe ɓen ko ɓe terto ɗon, o wayi. Kono non fanni o heɓaali, wonaa yo ƴante. E hadis no ari, iɓe luutondiri sellugol makko, ma anngal sellugol makko. Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, o ñawlino haa ñamaale ɗen ɓuri ko o mari kon. Ɓe ari ɓe daranii mo. Ɓe inni, "Nelaaɗo, jooni haray dey men faalaama hettugol ko men jonunoo Mu'aadu ko non, non no ɗuuɗi." Aɗa maaki yimɓe ɓen wallitee o dey siɗɗo mooɗon. Yimɓe wallitii. O ƴetti ɗum, o sendani ɓe. Ɓe inni siwa yonu, o inni on mara sina ɗum ɗo, ta mi nantu. Ko ɗo Imam Ahmad kanko ƴetti wonde haray hannde kadi na yo ƴante hannde kadi. Kono ko wi'ɗen kon ko si tawi o heɓitaali. الضابط الرابع, tonngirde nayaɓere nden. من دفع ماله إلى صغير أو مجنون أو سفيه فأتلفه لم يضمنه. Taban anndi ga ka o wi'no ɗo حجر لحق غيره. Ɗum ɗo woni hara ko ñawliiɗo haa ñamaale ɗen ɓuri ko o mari kon. حجر لحظ نفسه, toŋanaaɗo kono ko fii intérêt mum, wano paykun e feetuɗo. Paykun e feetuɗo, ɓee ɗoo, ma ɗayɗayo, hay si feetaa kono waawataa gérude jawdi. Yani si kañum ko wolna, prix ko wolna o, ko ɗum yoɓata. Ma si yahi soodugol goɗɗum, yani si no yeeyude, yani ko ɓe yoɓi wo, ko ɗum alaa wi'ugol ɗum ɗo mi wakkilaaki, ɗum ɗo mi yaltaali. Yani ko ɗayɗayo. Ɓee ɗoo tato, ɓee ɗoo na yo ɓe jonne jawdi maɓɓe ndin, kono ko fii maɓɓe. Mo jonni paykun jawdi mun, o bonni, o njandoyay, o helli fee, o annda non jaka jawdi no weliri, jaka ɗum hee, tawa non o bonni no fof ko woni paykun. Inna ɓe, on wallaano lan. On accitana ndi jawdi am, mi bonni ndi fof ko woni paykun. Jooni non ndaari. Kono si ko feetuɗo, so accitaama jawdi makko ndin, o bonnay ndi fof. Si o hettoyi haqqille, o anndoyi jaka o marno jawdi, kono yimɓe makko ɓen tertuɗo mo jawdi makko ndin, o bonni ndi fewndo ka o feeti ɗon, ha, o monanto ɓe moƴƴi non. Ko non ɗayɗayoojo. O wi'i, mo ƴetti jawdi muɗum jonni paykun, ani من دفع ماله, mo jonni jawdi muɗum إلى صغير, paykun. Kanko ƴetti jawdi ndin jonni paykun, inni yaw soodoya ɗum ɗo, ma ya waɗa ɗum ɗo, ma ya waɗana mi ɗum ɗo. أو مجنون, ma feetuɗo, أو سفيه, ma ɗayɗayo. فأتلفه, o bonni ɗum, o tilfi ɗum, لم يضمنه, haray o yoɓata. Ko fii on ɗum? Ko oya bonni jawdi mun ndin. Ƴetti jooni otowal mum, jonni paykun, kun duuɓi 12. Kun dogini, kun yehi, kun yari ndiyan yette soɓe haa kun haari. Kun yehi, kun dogini ɗon, kun lancoyi otowal ngal fes. Inna mo yo yoɓu, o yoɓata. Ko an bonni otowal maa ngal. A ƴettino jooni 3 millions. A jonni paykun kun duuɓi 10, 12. Yo yaw o soodoya piiji. Yo yaw o soodanoya piiji. O yaw ƴettini fof o ñaami. A nanngataa mo, a nanngataa mawɓe makko ɓe. Hay fus, ko an bonni jawdi maa ndi. Itte si ko feetuɗo jonnuɗaa. لأنه هو الذي أتلف ماله. الضابط, taban ko ɗon hay neɗɗo toŋanaaɗo firtagol jawdi mun ndi, muflis, yawɗo fayti. Si a ñawlii mo, ɓaawo a anndugol o yahii fayti, ma kala ko waɗanɗaa mo ɗon, ko ɗon kadi haray ko an bonni jawdi maa ndi. Huunde a jokkaa maa nde kadi. Parce que aɗa anndi oo ɗoo, o mo jogii problème. A ƴetti jawdi maa, a okki jogiiɗo problème. Hiɗa anndi. Huunde haray a ƴantataa mo hannde kadi. الضابط الخامس, tonngirde jowaɓere nden, علامات البلوغ إحدى ثلاث. Maandeeji kellefiyee ɗin ko gootel e ɗi tati. Ɗin ɗon tati, goɗɗum e muuɗum si arii, haray on ɗon hellifaama. Jooni ko o addiri ɗum ɗoo fii maandeeji kellefiyee, ko si tawii jooni oo mo ittuɗen junngo mum e jawdi mum ndin, ko sabu ko o paykun, ko honde watteten junngo makko ngon ka jawdi makko, innen jooni wattaama e sookeeji ma, haray a ndaaray no gerdaa jawdi maa ndin, a jonnitaama. Tuma o hellifaa, anndaa kadi o woni o haqqille makko ɗen fenndanike gollugol e huutorgol jawdi. Jooni no maande kellefiyee nden, o wi'i ko gootel e ɗii ɗoo tati. Awwalan, al ihtilaamu, ko hoyɗitagol. Ɗun ɗoo gorko woo, debbo woo, jiwo woo, suka woo, si tawii on tigi suka on wattii hoyɗude no yiida e sonnaaɓe, o fina o tawa maniyu yaltiiɗo ka silip makko haa heewi tew, oo ɗoo woni mokoba. Ko non kadi jiwo on, si tawii o wattii hoyɗude, worɓe no ara e makko, o yi'a maniyu yalta e makko, ɗun kadi ko maande kellefiyee. Si tawii junngo makko no ittanoo e jawdi makko, himo toŋanaa fewjugol fii jawdi makko, haray jooni yo ndaare, est-ce que haqqille ɗen O hellifaama, kono est-ce que ko Rashid, Rushdu on? Ɗimmun ɗun e maandeeji kellefuyee, نبات شعر خشن حول القبل. Ko fuɗugol leeɓi ñaaɗuɗi takko e awra on tigi on. Woni ko gorko, woni ko debbo. Ka laɓordi, haa takko awra on ɗon on, si tawii leeɓi ɗin ɗon ñaaɗi, ɗi juuti, hiɗi waawi jogaade, ɗi waawi nanngaade, ɗun kadi haray ko maande kellefuyee. Sabu Atiyya al-Quradi, oo ɗoo, o fillino, o inni, عرضت على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم قريظة، يوم بني قريظة. وكان كل من أنبت قتل. فنظروا في فلم أنبت فتركني. O wi'i, ko Bani Qurayza, ko ɓe firti aadi ndin hakkunde maɓɓe e Nelaaɗo, ɓe faalaa mo warde, o yaltinno ɓe. O wi'ino Sa'adu, kanko Sa'adu wonnoo njaatigi maɓɓe, o inni yo oo ɗoo yo ñaawu. Ko honɗun ɓe wattee? Sa'adu inni, kala hellifaaɗo maɓɓe ko yo ware. Lutta rewɓe ɓen e paykoy koy e mawɓe ɓen. O inni ko ñaawoore nde Alla ñaawi ka hoore asama dow ga, ko nden ñaawuɗaa. Jooni non ɓe addi ɓe ndaara sukaaɓe ɓen, ɓe ndaara laɓordi ndin, si tawii leeɓi alaa to ɓen, oɗo ko paykun taw terte mo. Kanko Atiyya al-Quradi, o wi'i ɓe tuuru an hewti, ɓe ndaari mi, ɓe inni non, oɗo leeɓi fuɗaali taw ka laɓordi. Ɓe accitin mi. Holli wonde si tawii leeɓi fuɗii, hara on tigi hellifaama. Woni ɗiɗi. ثالثا, tammun ɗun, تمام 15 سنة, ko timmingol duuɓi 15. Mo heɓi duuɓi 15 kadi, hay si ɗi maandeeji dow ga heɓaaki, kono hara o hellifaama. Dalil muɗum, hadiis Abdullah bin Umar, o inni, عرضت على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد، وأنا ابن 14 سنة فلم يجزني. وعرضت عليه يوم الخندق وأنا ابن 15 سنة فأجازني. Abdullah ibn Umar, o inni ñande ko Uhudi fokkita, hare Uhudi nden, o wi'i tawi ko mi duuɓi 14. Nelaaɗo ɓay o fokkitini konu ngun, ɓe yahi haa ka ɓaawo hoggo, o inni ndaaren ɗoo gasay ɓe yaade e yiltotooɓe. Tawi paykoy fof no giiri no jokki, mo ɓee no haɓɓiti kañum kadi yahay hare nden. Na paykoy hannde ko giirata fii ballon. Serti, ay, الفرق بين شباب الأمس وشباب اليوم. Ɓay o wi'i, Abdullah ibn Umar o inni mi adda, ɓe inni, tawi ko fayɓe fof no waɗi rang, ɓe ara ɓe ndaara, Nelaaɗo ndaara, tawi, si tawi ko hellifaaɗo ina feƴƴu. Si tawi o hellifaaka, o inna yilto. O wi'i tawi ko mi duuɓi 14. Ɓay mi addaama yeeso Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki yilto. Ndaaro Abdullah ibn Umar o wulli, o wi'i mi wulli. O wi'i min ni, min e Samra, Samra ibn Jundub, de siki Samra. O inni min, o acci o ɗa feƴƴi, min non o si men cippiri mi liɓay mo. An seeɗa hakken ko ɓe faala, kamɓe tawi ngol on jihaadi. Na jokkugol jiwoy, e jokkugol ballon, e kanda, fijugol kanda, ma ko way toon, na ɗum wonno golle maɓɓe kamɓe. O wi'i ñande Khandak on kadi, nden hitaande heedde ɗon nden, ka Ghazwatul Ahzab ma Ghazwatul Khandak, tawi o wi'i mi heɓi duuɓi 15, mi weeɓita yeeso Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki feƴƴu, an on hannde, yahu. Holli wonde ɗum ɗon kadi ko keerol fii kellefuyee, maande kellefuyee. O wi'i, "وتزيد الأنثى باثنتين." Sonnaajo on kañun no ɓeydi e hoore ɗii ɗoo maandeeji goo ɗiɗi. Ɗii ɗoo tati ko kafaaɗi, gorko e debbo. Jooni non debbo kañun no hertoroy ɗi ɗiɗi. Ɗin ɗon ɗiɗi woni alhaydu, fiilayeeru ndun. Ɗun ɗon, si tawii jiwo on o wattii fiilaade, haray o hellifaama. Nelaaɗo men صلى الله عليه وسلم maaki, "لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار." Allah subhanahu wa ta'ala jaɓataa julde jiwo hewtuɗo fiilagol si tawii o tiggaaki haa moƴƴi si o juuli. Ɗimmun ɗun, alhaydu, alhamlu, ko sowagol. Si tawii jiwo on ƴettii reedu, oo ɗoo haray o woni hellifaaɗo. No anndaa ƴettugol reedu ndun gasataa si na hara o heɓu wattu yiide maniyu. E wiino yiigol maniyu ngon ko maande e maandeeji kellefuyee. Idan si tawii sonnaajo on, e jiwo on, o reedii, haray o hellifaama. Hay si ɗii maandeeji ga araali. Innen hari o hoyɗitaaki, innen hari leeɓi fuɗaali ka awra makko, innen o timminaali duuɓi 15, kono o ƴetti reedu. O jiwama duuɓi 14, o ƴetti reedu. Haa o hellifaama nani. Haray ñaawooje ko farli kon fof jokkii mo. Ɗoo si tawii hara jawdi no ittanoo e juuɗe makko, yani maa junngo makko no ittanoo e jawdi makko ndin, so o ƴetti reedu, maanaa o okkitiraama, o ƴetti reedu, ine nani o heɓiri, o ƴetti reedu, haray e wi'a jooni jonniten mo jawdi makko ndin, jooni o woni mokobaa, o woni hellifaaɗo. Ɗii ɗoo fof ko heɓi wo, ko o heɓi wo e ɗii ɗoo haray taw sariyaaji Alla ɗin fawike mo ɗon go'o. Ɗiɗi, jawdi makko ndin kadi haray ko yo jonnite, si tawii hari jawdi ndin no toŋiranaa mo sabu fanɗugol makko ngol. Darde ɗoo non, ronki. خلي نتوقف هنا, ɓay ɗum naa ko lannata. Lannoyay kono naa hannde. Jooni darde man ɗoo, inchallah. Torki Allah subhanahu wa ta'ala nde faami en diina kan faamu selluɗo. O arsiki en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. O jaɓana en ko wonɗen gollude kon. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Hari ɗon huyli jantike. Kono non sakkita, kono non heedi ko adi, ko sakkiti ko wi'a ko hayd fiilagol, yiigol ƴiiƴan, wi'ude non alhamdu, reedu, sowagol. So tawi sonnaajo on, o watti yiide ƴiiƴan fiilayeeru, hayd. Ara non ɗon ko yani, yani sonnaajo on no hertori piihoy ɗiɗoy, haydu wal hamlu. Si tawi o watti yiide ƴiiƴan fiilayeeru, ɗoo haray o woni hellifaaɗo. Si o sowike, haray o woni hellifaaɗo. Shukran. Naam, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. Ceerno, mi weltanii kon fota. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diina Islam wonɓe daarude e wonɓe heɗaade ka Duɗe Diina TV. Haray wano gello non Docteur Mouhamadou Wuri Bari ɓe jokkitani en ndee ɗoo deftere, ɓe ƴettani en programme ka studio meɗen Duɗe Diina TV ɗoo, wi'eteende Bidayatu Mutafaqqih. Haray hannde ko darsu 20ɓo woni, inchallah. Haray kala hatonjinɓe e feƴƴuɗi ɗin no waawi hendagol ɗi ka YouTube e ka site maɓɓe internet e ka application e ka Telegram. Ɗin ɗon fof haray no newo hendagol ɗi, inchallah. Haray ko ɗoo woni miɗo kadi. Men ɗaɗo plus ɗe landal gooto tawato ɗon ka. Gootal non, pet. Ɓe wondi e ɓe master ɗon, ka wiyeteno lan jannginde ka université to, ɓe waɗooɓe master ɓen. Ayi. Ɗo jooni woɓɓe ko lanndi, Cheikh Ibrahima ɗo kono ɓaɗɗay ko njalat, wo ñaawoore ñawndorgol ñaameteeɓe yaw, e haako ko ɓe piimata ko. Hara ko ɗaɗi mun ɗi hara ko ñawndorgol. No, hara ko noon, kon tigi ñaamu ka, ko yo wuju ka, ko yo warbugol yara. So on tigi warbi yari, bonnay hakkil ka, bonnata hakkil? Ko ɓeyni o bonnata hakkil. Maanaa kon leggal dorog ngal, ko ɓe faandi kon leggal dorog, leggal ngal tawata haako muuɗum ko dorog. Sikki ka? Naam, non tigi. Jooni ngal leggal ɗon, woɓɓe wi'i ɗaɗi maggal on, maa ceɓe maggal on, si warbaama, yaraama, no ñawnda rhumatisme. Si tawii ɗum ɗon, si warbaama, yaraama, bonnataa hakkil, ara no dagii. O anndi ko bonniri hakkil kin, anndi ko harminiri ko sabu bonnugol hakkil kin. Al hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama. Si tawii bonnataa hakkil, lasli on piiji ɗin fof, kaakeeli e leɗɗe e ɗuma fof, lasli on ko no dagii. Si tawii lorrataa ɓanndu ndun, wonaa poison, lorrataa hakkille ɗen, bonnataa ɗe, haray no dagii. Jooni non, fii haako kon kañum bonnay hakkil, si tawii ɗaɗi ɗin e ceɓe ɗen, kan si warbaama bonnataa hakkil, no sella ka ñawndiree. Wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khairan, haray ɗo warba yara. Awa, bisimilla. Wa aleykum salam wa barakatuh. Alaa, musidɗo docteur, haray ko musidɗo meɗen goo addi ɗon lanndal, sonnaaɓe, ɓe inni wo kamɓe, ko raɓɓinɗingol kamɓe e miñan moodi maɓɓe, ɓe weddodi, ɗo non e hoore ko ɓe weddodi kon, ɓe yehi fayde ma haa, ko ɓe weddodi ɗon, yehi haa fayde ma ko non ɓe yiidi e mbaldi, ɓay no ɓe expliqueri non, ko tawi ɓe fayde maɓɓe yiidi e mbaldi hakkundeeji maɓɓe. Kono woni haa ɗum ɗo feƴƴi tun, ɓe ninsiti moƴƴa non jooni. Hiɓe jiɓi anndude ko honno ɓe gertata ɗon. Ɓe inni wo ɓe hoori ñallal fii tuubugol, tuubangol Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ɗon. Jooni non ɓe anndaa si tawii ɗum yonay kaa ko honɗum kadi ɓe haani waɗugol. Sonnaaɓe lanndii lanndal ngal. Jooni wo kamɓe on ɗon gorko kadi hannde kay haala ko woni hakkunde maɓɓe wo ko ƴurgongol ngol fof. Ko hedditii kon fof fus alaa hakkundeeji maɓɓe, ko yowitii e relation. Haray ko non ɓe faalaa ɗum, ko honno ɓe keɗata ɗon? Ko est-ce que ɓe haani haalangol ɗum ɗon moodi maɓɓe kaa, ko yo ɓe deƴƴutu kaa, ko honno ɓe keɗata? Haray ko ɗum ɓe faalaa anndugol. Ɗum ɗoo ko ko boni no hawni, no, ani ko ɗum waɗi weddodugol gorko tun e debbo tun, wi'ugol ko ɓeyngu koto an, maa ko ɓeyngu miñan an, maa ko hay ɓeyngu bappa an, ɓeyngu kaawu an, ɗum ɗon fof gorko on tun e weddodugol e debbo on, seytaane no waawi ka fooli ɓe fes. Enen, affaire sociale on, en feƴƴintinno haa muutoyi. Ɗum waɗi Aarabu ɓen kamɓe, si a ari, ka miñan ma arɗa, maa ka koto ma arɗa, si a salmini, ka ɓaawo kuur, sonnaajo on inni ɓe alaa ga, ko ɗon wonɗa rewtude. Nayi ko ɓe alaa ga, a woni e nder ga, bisimilla, a woni e nder ga, eno ɓani ɗo, min ɓanana on ɗo, ataaya ma, mi ɓanana ɗo futti. La, dagaaki. Mi naati, mi memaali, ko mi naataali ɓuri. No siññini ŋatata, ta ɓannu koyngal. Jooni non o bone ɗo waɗi, ko bone moolanaaɗo, debbo ƴettaaɗo, o waɗugol zina, ɗon no hulɓini. O tuunini ndaɗɗudi moodi makko ndin, e hoore kadi ko miñan moodi makko. Moodi ɗum ɗoo no kaani, no ñiddi, no ɗum anndi. Kono, laaɗo maaki mo Alla jarribori ɗii piiji ñidduɗi, yo surru hoore makko. Ɗoo ta wolan ɗum moodi makko, sinaa ɗum kadi yalta ɗon kadi taƴu enɗan. Ɓay tooke sonnaajo, ɗum iwataa e ɓernde gorko pooma. Yo surru hoore makko, tuubugol ngol fuɗɗike, o fuɗɗike. Ɗum ko niisugol ngol. Niisugol ngol, ɗum ko paa arano on taho e fii tuububuyee, fii yo Alla jaɓu tuububuyee on. Paa ɗimmo on, ko anniyagol ƴetta décision ferme ɗum ɗon wattataa ɗum ɗon aduna. Paa tammo on ko al igla, ko pottagol sabuuji waɗayɗi haa ɗum fillitoo ɗin, hara ɓe weddodaali weddugol e worɓe jananɓe. Naa on ɗon tun non, ko ta on tigi weddude e worɓe jananɓe, connectagol yewtida e worɓe jananɓe, awa, ndaarugol piiji harmuɗi, ɗum ɗon hara o waɗaali ɗum ɗon few. Ko heedi ɗon, ko duumagol e toragol Alla yo Alla yaafo ɗum, immo jemma juula ka sujji ɗon toro Alla yo Alla yaafo ɗum ɗon, heewa wi'ugol astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, e sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, wa sayyidul istighfar, ɓe waɗa ɗum ɗon ko ɗuuɗi. Amma hoorugol ngol, mi yi'aali ka winndi yo on tigi hooru. Kono non, so on tigi hooriri tun, ɓattagol Alla kadi jeeja mo fii yo yaafo mo, ɗum kadi hara na ella. Kono na alaa kaffaara, alaa kaffaara woondugol. Si tawii ko lislaamu ñaawirte, ko wargol. Si tawii wonii ɓe wanno awra e awra, ɗum haray ko warngo. Ɓay non na lislaamu on e ñaawude, haray ko ɗum ko niisugol ngol, anni yo fillitaako fes, woɗɗitoo sabuuji ɗi waɗi haa on tigi fillitoo ɗi, jeeja Alla, toro Alla, wulla e makko, holla soobee wonde niisii, na niisinkinnagol. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Haray musidɓe julɓe, tedduɓe,